ATV Show, ATV, ATV Show, ATV Show. ATV telekanalında. ATV Show. Assalawma áleykum, ATV telekanalınıń áziz ıqlasbentleri, qádirli tamashagóyler. Minekey, elimizdegi juldızlardıń jáne de endi bolajaq juldızlardıń aytılmaǵan gáplerin áste-áste xalqımızǵa ayttırıp, tanıtıp kiyatırǵan ATV Show kórsetiwiniń náwbettegi sanın baslap aldıq. Birinshi Prezidentimiz Islam Karimovtıń sonday sózleri bar edi: "Mámleketti sport hám mádeniyat shelli hesh nárse dúnyaǵa tez tanıta almaydı", degen. Bizlerdiń kórsetiwimizde kóbinese mádeniyat xızmetkerleri bolatuǵın edi. Búgin, minekey, sport juldızların da kórsetiwimizge shaqırıp atırmız. Demek, muay-tay boyınsha jaslar arasında jáhán chempionı jáne de jaqında bolıp ótken K1, professional K1 jónelisi boyınsha Ózbekstan chempionı Allambergenov Nurman hám de onıń ustazı Abdullaev Yunus. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Al, kórsetiwge xosh keldińiz. Raxmet. Chempionlıq oń bolsın. Raxmet. Nurman, házirgi waqıtta ózińizdi qalay sezip atırsız? Yaǵnıy, házir internet tarmaqlarında chempion, chempion, usı belbewdi alǵanıńız tarqalıp atırıptı. Instagram, Telegramda házir bárshe qaraqalpaq xalqı quwanıp atırıptı. Qanday sezimdesiz? Házir sezimim kúshli, qattı, belbewdi alǵanıma qattı. Alıp kelgen kúnim, eki kún uyıqlamaǵanım kúnim boldı da, bul belbewdi alıp. Qattı quwanıshlıman. Házir kóshege shıqsam hám qalpaq kiygen jigit deydi. Kópshilik tanıp atır. Zor sezimler. Ne ushın eki kún uyıqlamaydı degen, ne ol, tolqınlanıw ma? Bul, ne deydi? Ózimde bolǵan tolqınlanıw, endi bul zattı alıw ushın qansha miynet kerek, miynet ettim sol zatqa. Sol zatlardıń bárin kóz aldıma keltirip, sol eki kún uyıqlamadım. Eki kún uyıqlamay. Biraq endi házir qarasaq, bettegi, júzdegi isikler de tolıq kete qoymaǵan. Ilajı barınsha, minekey, xalqımızǵa tezirek tanıstırıp, usı ATV telekanalınan alıp shıǵıwǵa biz háreket ettik. Nurmannıń ózinde sonday bir ekileniwler bolǵan, meniń betimdegi isikler ele ketken joq. Keyinirek shıqsaq bolmay ma degen. Biraq biz usı betindegi isigi menen shıǵarayıq dedik, sebebi bul da bir millettiń, usı elimizdiń atınan shıǵıp otırǵannan keyin, bul isikler menen maqtansaq arzıydı. Endi ol jerde qollap-quwatlawlar qanday boldı? Qollap-quwatlawlar qattı kúshli boldı. Bul Xorezm wálayatında bolıp ótti. Jarıs qattı kúshli boldı. Ózbekstannıń ishinde kúshli balalar keldi, wálayatlardan kelip qatnastıq. Sol ne deydi, sol belbewdi alıwǵa miyassar boldım. Qattı quwanaman. Endi bul eki kún uyıqlay almadıq degendi de túsinsek boladı. Sebebi sol gúresip atqan waqtıńızda kózińiz kórmey qalıp, soqqı jep, sonday waqıtlar da bolǵan eken. Sonday boldı. Birinshi raundımda men ózimniń qarsılasımdı, sopernigimdi jaraqat jetkizdim men oǵan. Ekinshi raundta ol maǵan jaraqat jetkizdi. Bası menen qattı udar boldı betime. Sodan keyin úshinshi raundta kózim kórmey basladı. Sebebi qattı soqqı tiygennen keyin, bası tiygennen keyin kózim kórmey buldırap, sol gezde meniń ustazlarım qasımda turıp, "Yaq, sen chempion bolıwıń kerek, sen chempionsań, sen utıwıń kerek, alıwıń kerek", dep maǵan óziniń motivaciyasın berdi. Sonda da úshinshi raundta kózim buldırap kórse de, ne deydi, soǵan háreket ettim. Aldımda turǵan adamdı sezip bildim. Hám sonıń menen aldıq, mine. Tap Van Dammnıń kinosınday bolǵan eken, ya? Van Dammnıń kinosında kózi kórmey qalıp, ustazınıń úyretkeni menen kózin jumıp, tóbelesip júrip, seziw organları menen chempion boladı ǵoy. Tap sonday bolǵan eken. Úyde anańız qanday qáweterde otırdı eken? Men, rasın aytsam, bizler kóshede sonday jas waqtımızda tóbelesler boldı, sonday bir jaǵa jırtısıwlarǵa deyin barǵan waqıtlarımız boldı. Biraq bizler sol anamız uwayımlamasın dep, úyge jasırıp, anaw qıldıq, qapaǵa barıp aldıq, taǵı bir nárse dep jasıratuǵın edik. Endi siz óytip jasıra almaysız. Ol odan qalsa ekrannan kórip turıptı jegen soqqılarıńızdı bárin. Endi meniń anam menen ákemde qattı bir ne boldı. Bári ana sezimi basqasha boladı, balasına jaraqat jetse, ne deydi? Onı aytıp túsindirip bere almayman o zattı. Biraq Balam, balam, qoya ǵoy talabıńdı degen waqıtlar boldı ma? Onday dep Aytqan kúni bolmadı. Sebebi bul sportqa meniń ata-anam sebepshi, negizi ata-anam sebepshi boldı, papam, ákem. Ákem sol birinshi klass waqtımda barǵan gezde meni boksqa aparıp bergen, ózi aparıp alıp kelip júrgen. Sebebi sportqa qızıǵıwshılıq qattı kúshli bolǵan ózi ákemniń. Sóytip bokstı tórtinshi klassıma deyin islep, tórtinshi klassımda sóytip muay-tay sportına kirip keldim. Muay-tayda, sol muay-tay sportına kirip kelgen gezde basta ózim qorqınısh boldı. Sebebi muay-tay sport, ne deydi, жёсткий sport. Sebebi soqqı jeseń, sınadı, sonday jaraqat jetedi dep, anam, ákem, yaq, ol sport bolmaydı, уже degen, sol gezde qarsılıǵın bildirgen kúni boldı. Sonda da men ózim qalmay, yaq, baraman, maǵan kerek. Sebebi kishkentay gezimde qattı ne bolǵanman, jańaǵı. Talpınıwshań. Talpınıwshań bolǵanman. Hár zatqa talpınıp kete bergenmen. Endi talpınıwshań bolǵanıńız sonshelli, jáhán chempionı bolǵannan keyin, 2007-jılı jaslar arasında jáhán chempionı bolǵansız. Odan keyin sporttı tárk etip, basqa nárseler menen aynalısıp kelip, biraz jollardan júrip, sóytip jáne aynalıp kelip, jáne chempion bolǵan ekensiz. 2007-jıl Tailand mámleketi, Bangkok qalasında bolıp ótti. 2007-jıl jáhán chempionı boldım jaslar arasında. Odan keyin kikboks sportına bardım. Kikboks sportında professional boylarǵa shıǵıp basladım. Sodan keyin sporttı qoyıwıma sebep boldı. Ne jaǵınan? Qárejet jaǵınan ba? Qárejet jaǵınan boldı. Sebebi shet elge shıǵıw ushın bizlerge qárejet kerek bolatın edi. Bizlerde ózlerimizde sponsor joq edi. Sol sebepli sporttı qoyıwǵa májbúr boldım. Endi qansha waqıt sporttı tárk ettińiz? Sporttı tárk etkenimde 6 jıl tárk ettim. Sporttı qoyıp, sóytip kóshede ketip baratsam, ustazımdı kórip qaldım, Yunus aǵanı. Sóytip ayttım, Yunus aǵa, sonday-sonday. Meni shákirt etip alıń. Qayttan baslayın. Qayttan baslayın, usı zat maǵan kerek bolıp atırıptı, dep ózim ustazıma bardım. Házir meniń, ne deydi, eń ózime jaqın, sırımdı ayta alatın ustazım házir sol Yunus aǵam. Sebebi ishimdegi bar zattı oǵan aytıp bergenmen, basımnan ótkenlerdi aytıp bergenmen. Sol ushın bir jaǵınan ózim sırlas dostım desem hám boladı. Ustazım. Sol qattı quwanıshlıman. Minekey, 6 jıldan keyin bolsa da qaytıp kelip, jáne de ózińizdiń nátiyjeńizdi kórsetip atırsız. Álbette, ózlerimizdiń hárdayım aytatuǵın sózimiz bar. Baǵ hesh waqıtta ózinen ózi jaqsı qálipke kelip qalmaydı. Álbette, baǵtı tárbiyalap, onıń egri jerlerin kesip, oǵan tógin berip, qullası ne kerek, itibar bolatın bolsa, tárbiya bolatın bolsa, berip keletuǵın óziniń ájayıp baǵbanı boladı. Álbette, búgin de bizlerdiń, minekey, miynetiniń jemisin kórip otırǵan chempionımızdıń da óziniń baǵbanı, ustazı bar. Keliń, ustaz benen de az-maz sáwbetleseyik. Yunus aǵa, bir Nurman emes shıǵar, odan basqa da bir shákirtlerińiz kóp shıǵar. Biraq ne dep oylaysız, házirgi waqıtta kózge túsip, minekey, usınday chempionlıqqa erisip atqan, jáne de kóshede kórip qalǵan waqıtta bul jigitte ne nárselerdi sezdińiz siz? Bir kún ketip baratsam, kóshede kórip qaldım bul jigitti. Inim, bir jańa 2007-jıl jáhán chempionı boldı. Yunus aǵa dedi, kóshede kórip, "Assalawma áleykum", "Wa áleykum assalam", dep, qaytadan bul sportqa isleyin, men shıǵaman, dep. Sóytip bir gezde, "Kel, inim, iste, qolıńnan kelse, háreket et. Ringke shıǵıwıń kerek báribir." Jáhán chempionı bir jaǵınan, 2007-jıl. Sóytip zalǵa kelip basladı, kelgennen keyin bul chempionat Ózbekstanǵa shıǵaman dedi. Kelgenine kóp bolǵan joq zalǵa qaytadan baslaǵanına da. "Inim," dedim, "saǵan erte ele. Tayarlan." Negizi mına jarısqa da qarsı boldım men buǵan. Shıqpaysań, ele jaqsı tayarlanbasań bolmaydı. Baxıtsızǵa tiyse, bul qattı tiyse, bul udar beretin sport, qattı tiyse, travma alsa, qıyın boladı keyin. Bir jaǵınan duxı sınadı. Sóytip turıp, chempionat Ózbekstanǵa shıǵaman dedi. Sóytip men qarsı boldım. Qoy. Bitta jıynastır, óziń bir tiklenip al, sportqa, formaǵa kirip al. Sóytip shıǵaman dedi, bir travma aldı. Jarısqa Ózbekstanǵa sóytip bara almay qaldı. Ustazımız bar, Erkinbay Qutıbaev, bilesiz, bes márte jáhán chempionı. Onıń menen baylanısıp turamız. Ne boldı, Nurman, ne boldı? Shákirti boldı bul. Ne boldı? Sol waqıtta ayttım, travma aldı. E, boldı, dem alsın dep. Sóytip, buǵan dem alıs berdik. Sóytip, jáne keldi, isledi. Bir kelgen gezde, biraq zalǵa kelgen gezde azmaz tolıqlaw edi. Semiz bir 10 kiloday qaytardı. 20. 20 kilo ma? Oho. Kóp qaytardı. Semiz bolıp ketken, endi sporttı qoyǵan bala, arada dem alıs bar ǵoy, dem alıs bolıp, endi óziniń sharwaları, bala-shaǵası menen ne bolıp, уже вес mingen. Sóytip keldi, semiz qaytarttıq eplep, az-maz ne qılıp. Sóytip, Xorezmde jarıs shıqtı. Úrgensh qalasında bolatın boldı. K1 jónelisi boyınsha. Sóytip shıǵaman dedi. Men ayttım, qarsı boldım. Qoy, endi jáne tayarlan. Ketti, ketti, sabır et, shıǵasań endi, asıqpa. Sóytip, trener doslarımız bar, olar menen oylastıq, ne qılsaq boladı, shıǵaman dep atırman oǵan. Sóytip, bir gezde bir kóreyik dedik, yaqshı, shıǵarsaq shıǵarayıq. Bárin. Bir jaǵınan sóytip jarısqa da shıqtıq. Endi ortada kóp dem alıs bar da, kóp dem alıs bolǵannan keyin bul el tayın emes dep oyladıq ta bizler. Sóytip bir gezde jarısqa da bardıq. Sóytip shıǵardıq. Bir gezde Baxtiyar dosımız, Jumataev, ózińiz bilesiz. Onıń bir járdemi boldı. Qosıq jaǵınan da, qosıq jaǵınan bir adamǵa yosh emes, bul ruwxıylıq jaǵınan kúsh beretin qosıq boldı da ol. Ol dosımızǵa da raxmet, qattı járdem boldı. Ózi bolmasa da, sol qosıq dep qattı ózimizge birinshi esitken bir etlerim bir túrli bolıp ketken bul qosıqtı da. Aha, ol ózgeshe tolqınlandırıp, jiger baǵıshlap. Basqasha boldı da. Bir, bilmeymen, bir sezim basqasha bul qosıqtı essek. Oǵan hám raxmet aytamız, Baxtiyar dosımızǵa. Bir shıqtı, sol qosıqtan kúshi bar deymen da, ol ringke shıqqannan keyin birinshi raund istedi, ol jarıstan istep atır birinshi raund, orada kózimiz kórip tur. Urıp atır, ekinshi raund, ekinshi raund qabaǵı jırtılıp ketti. Qabaq bilesiz, názik zat ol. Kitte tiyse, bizde vrach jaqınlatpay turıpız buǵan. Vrach jaqınlatsa, toqtatıw kerek. Biz vrashtı ákeldirmey atırmız. Vrach otırıp tur, paxta ber, anaw menen aldap atır vrach. Sóytip paxta menen vazelin jaǵıp, ne qıldıq. Sóytip buǵan ayttıq, úshinshi raund tek waqıt sozıwıń kerek, jaqınlama qasına. Urıp atsań, уже eki raund aldıń, úshinshi raund jaqınlama. Waqıt soz. Ol qaytadan qabaq ketse, уже vrach kelip tekserse, qabaq jırtılǵannan keyin toqtatıp taslaydı. Jeńimpazlıq arı jaqqa berilip ketedi. Jeńimpaz ayaqqa berilip ketedi. Utıp atqan jerinde utılıp hám qaladı da. Ol baxıtsız zattıń utıp atır, eki raund urıp turıptı, kózimiz kórip turıptı, уже boldı, aldı. Уже ekinshi raund aqırında qabaq jırtılıp ketti. Ol tek waqıt soz buǵan. Ur, qash, ket buǵan. Sol eplep waqıt sozdı. Sonıń menen raundtan sozdı, uttı. Bizde biraq bul jarısqa negizi ózim qarsı edim negizi. Mına ustazlar menen sóylestik, Erkinbay aǵamız, ustazımız, Alisher aǵamız bar, ustazımız, dosımız bar, trener Mahmud Baynazarov. Olar menen oylasıp, ne qılsaq boladı? Ustazımızǵa da soradıq, birinshi ustazdan soraymız, úlken ustazdan. Erkin aǵa, ne qılayıq oǵan? Jarısqa biraq bastaq, men hám ózim qarsılıq ettim, el tayın emes, Erkin aǵa, ne qıladı? Erkin aǵa sorap turıptı da, mennen soraydı, постоянно sóylesemiz telefonda. Tayın ba, tayın emes pe, tayın ba, tayın emes pe? Men aytaman, tayın emes, endi tayarlanıw kerek bul bala. Sóytip Erkin aǵa menen sóylesip, qattı желаниеsı bar, shıǵaman dep atır. Erkin aǵa, ne qılsam boladı? Bir kórsin dedi, ustaz hám ayttı, bir kórsin, bir háreket etsin. Sóytip, ringke shıǵarda adamnıń júregim awırıp turıptı. Áy, bilmedim degen oy bar da bári. Bir tayarlanıp barǵanda zor boladı degen oy boladı ǵoy bizler hám. Bizler hám shákirtimizdi utılıwın qálemeymiz. Qánekey, hámmesi utsa. Sonıń menen, mine, uttıq. Negizi óziń shıqqannan góre qaptalda qarap turǵan ábden tolqınlandıratın shıǵar. Qattı qıyın. Shákirt utılıp qalsa, bir shákirt utılıp qaladı ǵoy. Shákirt ózi ushın kúyedi da. Ustazdıń 10 shákirt utılıp qalsa, sol waqıtta ustaz 10 adam ushın kúyedi da. Shákirt ózi ushın kúyedi. Anaw utılıp qaldı-aw dep birew ushın kúymeydi ol da. Ustaz 10 bala utılıp qalsa, 10 bala ushın kúyedi da. 10 ese udar da ustazǵa. Ya mende ne qáteshilik, ya men durıs trener emespen be, islete almay atpan bul balalardı degen oy boladı da. Onday zat hámmede boladı, hámme trenerde. Ol trenerge, ol aytadı, jańaǵınday sırtta baqırıp turıw ańsat, ózi qılıp turıw ańsat, aytıw ańsat. Bári ustaz, ol zattı kórgen ustazbız da bári. Bizler hám sol sportta óstik, sol чемпион Узбекистана, мастер спорта, sol sportta. Biraq bári bir qıyın ustazǵa. Men sol waqıtta bizler hám jas boldıq, ustazlarımız aytatın edi, aytadı, aytadı dep. Onıki rát pe? Bizler tek tóbelesemiz bolǵandı, qıynalamız. Endi jańa ringke shıǵıwdan aldın ne deydi, jańa qorqınısh payda boladı ǵoy, hámme az-maz oylanadı. Jańa мандраж deydi ǵoy, bir oylanamız. Az de ursaq, de uradı olar meni, ananday uradı. Sonıń menen Ustazdıń qáweteri báribir kúshli boladı. Qattı, qattı qıyın, qattı qıyın zat. Ne de bolsa, qansha qáweter, qansha qorqınısh penen bolsa da, belbewdi aldıńız. Endi taǵı bir márte qutlıqlaymız belbewdi alǵanıńız benen. Ele de, Quda qálese, Nurmandı aldaǵı waqıtları ele de taǵı bir márte, bir márte emes, bir neshe márte jáhán chempionlıq kútip turıptı dep oylaymız seni. Quday qálese. Endi joqarıda aytıp atırmız, jańa Baxtiyar Jumataevtıń «Babam-aw» qosıǵı qansha bizlerge ruwx baǵıshladı, bizlerge jiger baǵıshladı dep aytıp atırsız. Qalpaqtıń da kúshi bolǵan shıǵar ol jerde. Qalpaq zor. Endi bizlerde, álbette, qaraqalpaq dep aytılǵannan keyin ol da kókke kóteriliwi kerek. Birinshi bizlerde Wayis Tólegenov, ekinshi Nurman Allambergenov qaraqalpaq penen ringke shıǵıp, minekey, ózlerimizdiń de milliyligimizdi áste-áste tanıtıp atırıptı. Endi, Yunus aǵa, bir soraw bar. Bizlerde chempion bolıp atqanlar, jeńimpaz bolıp atqanlar barshılıq. Negizinde biz oylaymız, sport tarawı bizlerde rawajlanbaǵan degen sonday gápler boladı. Sportta óspeyseń degen gápler boladı. Sporttıń paydası joq degen gápler boladı. Jáne bizlerde túsinik sonday boldı, sport tek mektepti, kolledjdi pitiremen degenshe shuǵıllanıp, keyin arman qaray, mısalı, jańa Nurman qusap, aqsha jetpey qalıp, ǵárejet jetpey qalıp, basqa jumısqa shıǵıp ketetin sonday jaǵdaylar bolıp atadı. Tuwrısın aytsam, jaqsı balalar kóp bizlerde. Mısalı, jáhán chempionı bar. 2007-jılı bul shákirtimiz Erkin Qutıbaevtan keyin bul jáhán chempionı boldı jaslarımızdıń. Odan keyin kóp shákirtlerimiz bar. Jahangir Yuldashev, eki márte jáhán chempionı bolǵan, jaqsı shákirtim. Baymurat Ońǵar, ol hám jaqsı, házir MVDda isleydi hámmesi, óziniń jumısınıń tarawında. Kóp kúshli bala. Bir но degen jer bar, sportta bári pul kóp rol oynaydı. Pul. Pul bolmasa qıyın. Balanı hám kúsheytiw ushın pul kerek. Balaǵa vitamin áperiw kerek, anaw áperiw. Sonday kúshli balalar bar, endi semyası tómen, qıyın. Vitaminin ápere almaydı. Mısalı, shetke jiberiw ushın Tashkentke házir kóbisi óziniń qaltasınan kóp sportsmenlerge. Bir-eki sportlar bar, mámleket, mısalı, bir aytadı, олимпийский sport dep aytadı da. На олимпийский, олимпийский sport ekige bólinedi ózi. Bizler олимпийский sportqa kirmeymiz, endi kiredi, urınıp atır. Biraq nemiz, miynetimiz, qılatın miynet bári bir. Олимпийский sport bolsın, олимпийский sport bolmasın. Háreketimiz bir, sol joldamız. Olar hám sol zattı islep atır, олимпийский sporttı islep, bizler hám sol олимпийский sport emes pe, bári birimiz. Biraq sál bizlerde олимпийский sportqa kóp itibar beredi. Olimpiadanıń sportı dep, solarǵa kóp itibar beredi. Biraq qılatın háreketimiz bir. Olar hám chempion shıǵarıp atır, bizler mına олимпийский sport emes hám chempion shıǵarıp atır. Biraq sál olarǵa itibar kóp mámleket tárepinen. Demek, házirgi waqıtta sol meniń ózimde de sonday oy bolǵan. Ne ushın bizlerdiń el, bizlerdiń jigitler, qarıwlı jigitler, bizlerde qansha bir tepse temir úzetuǵın jigitler kóp bizlerde. Ne ushın bizlerde usınday sport boyınsha jaslarımız nege shıqpaydı, úlken arenalarǵa, jáhán arenalarına nege shıqpaydı degen sonday oylar kóp boladı. Endi biraq bárimizdiń de ishimiz biledi, ol jarısqa alıp barıw ushın, mısalı, Tashkent, Tashkent, meyli, ol kóp qarjı ketpeytin shıǵar, biraq dúnya júzilik bellesiwlerge baratuǵın bolsa, mısalı, Tailand dep atırsız, jańa shet ellerge shıǵatın bolsa, báribir kóp qarjı ketedi. Demek, báribir de sol tosıp turǵan nárse ǵárejet máselesi. Ǵárejet, awa. Jańa joqarıda K1 jónelisi boyınsha dep atırmız, professional K1. K1 degen bul negizi muaytayǵa kire me bul? K1 kikboks. Kikbokstıń K1 jónelisi ol muaytayǵa shama jaqın. Jaqın sport. Bir-birimiz túsinemiz. Kikboksta sport kóp ta bólinetin olar. Jańaǵıday semikontakt deydi, biraq bilmeymen qanday ne ekenin, bólinetuǵın qanday zatlar. Biraq eń az-maz жёсткийlaw K1 da. Bizlerge jaqın. Biz túsinemiz ol sporttı. Sol K1 boyınsha shákirtimiz, inimiz chempion. Negizi dene shınıǵıwlar barlıǵı negizi muaytay boyınsha alıp barılıp atırıptı. Awa, sizlerde muaytay negizinde. Muaytay sál endi жёсткийlaw sport ol. Shıǵanaq hám bar, shıǵanaq penen hám uradı, dize menen hám uradı. Qattı endi, onı zalǵa barıp kórseń bileseń. Deseń. Sonıń ushın kóp MMAge shıǵatuǵınlar, mına dosımız Uays Tólegenov, olar Muay Thayda isledi, kelip bir az-maz úyreneyin, nege shıǵıwdan aldın. Olar az-maz Muay Thayǵa keldi. Olar az-maz sovet berdik, mınanday etip islew kerek, Muay Thayda mınanday etip islew kerek. Gúresti biledi ózi, само собой, ózi gúreste shıqqan bala. Bir jaǵınan endi Muay Thaydı úyrendi. O MMA degen kete beredi ol bári. MMA endi jatqarıp hám tóbelesedi. Muay Thai MMAdiń tek túrgep tóbelesetin da. Túrgep tóbelesedi. Ana MMA endi gúres hám bar, ol gúresti qospasa, bizlerge MMA tek gúres qosılıp ketse, MMA bolıp ketemiz de biz ana. Gúresimiz joq Muay Thaida. ATV Show, ATV, ATV Show, ATV Show. ATV telekanalında ATV Show.